Abamenyi b'Ekinyoro kia Metembe ime ya bukyo ni bumachoge burabwe kaunti ya Kisii igo basabire kubeka omukia bogochia gusiripi obwengi noboni bw'Ekinyugwa kia Maru asensemeyo abarayi b'ebirengo asibaikirana samatangalenga sensemeyo igo bagikere bikoro by'abasayi abo bagendete gwesoya na gwesiria asamaru asali gwesokia na kwirigeria orengana nabare yabuo ni gamasikani abolire goikabagambi bakora mwahegekoro kya bagechiri abana inchi bekinsemecho muri kitogiri but copy noroboturo sinjira yobwekirano nime asamatanga ime Ekinyoro kia Metembe ime yensemo ya bokimonge ime ya machoge bwa burabu asaba menyi benseme igaba bakitasumo igabo kumenyo yo mobo ganda pole sana singecho tilika waida mono dokumbera na iga lakini ekero mubaro bwa matuko yo monta ikire kirenge kenya ko bagekororkana asa ya iga no kurwanirwa akwa marwanya ariko bagakoba eseye nkongo gukurwa asaba gambia kwa provincial administration boikira na bari bakwa gwatisha so kurwania marwayo ekego yekiria tegia chiriga iga tutaite tubatebiga nonya na marwari moko one byuko bigo cyagasa ekara ntuonje ire tubaye ane tutaita marwa kareki azire mabnara salidi kerege yebona wata kokonya tete toje tubwata abantu bari bakwanga mamna koni kokonya mara tabakasore tobo sabere tara gusimba ujoleri nabate amai senge jomani bakabana bakabasari bangira kwenye tukua tikesa kuyamani ntoka tuajane gire tokunganyi arende nai ona travele chuba imeliyo niko batebire muna amarua ande niga kunyara kubwa kurwa ase kinsemo chingao anyara kubwa koletwa ase Ekinyoro kia Metembe nabigo anyara kubwa koni gwa saiga amarunara koru kimai ajaga Ekinyoro igatu apungusire lakini omuntu into mukanyete nana bagocho muchiyoga ama yagosambazo okure kwa rurwe kurianga anda ake bari bako yaonia nabo igo kuyagura nabo yasomba goikaso rwongoro iga basi kunyara kwa bagoikerwa egetambo kero gisho nyako boikume kuri gubosi bwabo ateme sana ntomerana tokomerana paka sabenya sai paka rose igonje na kwana na ndete mamini nanya gonjo batebirenga obunyugwa abigo bonia bwa marwa sensemenyiga bwaireire abana basaye banyako batabwati masikani gokia ase burayi wa provincial administration ase basabirwe gutwara masikani kumusikanende tuli number 1 asoko musira asemiremo ya yeyonse so tabasiko twali gazi ngota tinga the situation whereby the tinga abangwana batoke bakumuchaya ngere no mongina bono bamusiri apana so amasikania manene na monto ndo kwiro mugambi kiara monto yunga nerembo bari mugambi asiku properly and abuatisibwe ngera kuri gasi yae asoboraisi bagoni go batebire nga okunyungwa bwa marwa sensemeiga anyako kwirira abasaba bange barasoro gongorigo rwa Metembe nyariko batarayira nabo igokoreta abantu asenje batebire okunyungwa bwa marwa yo nga appreciate abagambe awaito for the great work baokora but especially this young man here is doing a very good job no mondo korire gasi enkong Metembe never used to be the way it is now amarua arenge so rampant but nowadays are very so scarce ekitogo sabana mbe mara because sikuizi no ana bantu batare wezi bale talking to those abali tokoro sia maru actually ngora bori na bamura bali tokora bena barabo no ore ngaki ekene ndia goje gutwara chinga kya recipe aende muhunga adi maye nyaruka y'umuntu but they don't have time awana wakati kabisa bora bajeke batiori baichoire abamura batu aborire so abantu bali togoziba abana b'abantu let us give them time because kwanyaranga no akoyeka no akoraga no awezi no ane no akora olibotereka tembe kuba se Ekinyoro kia Metembe ime ya Kirungorori machoge burabu chikaunti ya Kisii Maritane Gilbert Kobi